introdukshon di e prijzenlijst di taksista, e price list, un lista ku ta determiná e prijsnan ku por wòrdu kobrá na momento ku un taksi hiba bo di un direkshon pa otro. Nos a hasi un, e ta tuma nos basta largu, manera boso nan sa lei ta stipulá ku mester un taximeter, pero nunka na Aruba a bini un taximeter i semper a yega na un un palabrashon ku ta traha un lista di parti di gobièrnu i ta publiká esaki, e Minister di Transporte responsabel pa esei, pa duna un indikashon di e prijsnan di sierto área pa otro área. Ta asina ku normalmente, òf alomenos den esnan aki, nos hasi un kalkulashon basá riba e kantidat di kilometer, anto nos ta yega na un un prijs. Anto e prijs aki ta loke mester wòrdu kobrá dor e taksista. Nos sa ku e prijzenlijst ku ta tin tabata bieu, anto ku a hasi ku tin algun hende a disidi riba nan mes ku nan ta bai kobra kiko ku nan kier. Esei esei no mag, no no por tampoko, pero a gedoog esei. Pero en todo kaso awor aki nan ta asina ku nos lo no solamente presentá e prijzenlijst, pero nos ta presentá tambe un app kaminda ku bo por hasi un kalkulashon di e distansia ku bo ta e kore. Ke men e ta bira un tiki mas difísil den den futuro pa un hende wòrdu kobrá di mas sin ku e ta konsiente di esaki. Nos lo duna un indikashon kòrtiku akinan di i mi ta wak si nos por kohe por ehèmpel di aeropuerto pa pa Superfood òf pa área di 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 high rise. Nos ta inkele kidanan anto airport Superfood e ta warinka den e app i i e ora ei ta sali un prijs. E intenshon ta ku e lista aki ta wòrdu poni konosí, e ta na DTP, e ta poni konosí riba e app. Akinan bo ta mira dus kiko e prijs ta ku lo bo wòrdu kobrá. E prijsnan aki por varia paso manera bo san sa òf manera bo por ta no sa, pero ora bo ta sali for aeropuerto bo tin un suma di dies dòler ku bo ta kuminsá kore kuné i despues ta kobra pa kada kilometer ku bo kore. Of kalkulá kada kilometer bo kore. Si bo sali for di airport, of no, sorry, for di waf, tambe ta bai tin algo komparabel asina, dus un surcharge kaminda ku ta e base i i i e kilometernan ta wòrdu kalkulá riba dje. Loke nos a mira ta pasa e ultimo temponan aki nos a hendo reklamo di turista, por ehèmpel, ta ku si un tin hende ta sali for di waf, pero na lugá di kobra e suma ku nan mester hiba e persona ku tin biahe ta bai di waf pa Eagle Beach, nan ta kobra, si tin sinku persona, kobra kada un un dies dòler ku ta yega sinkuenta dòler. I esei eigenlijk no ta kontra di e reglanan. E regla ta stipulá ku bo tin ku kobra un suma i e sumanan aki awor aki ta bai por wòrdu kalkulá riba e app. Nos ta bai perkurá pa tur e esnan ku ta hasi uso di e servisionan, por ser hotelnan, e e restaurantnan ku nan tambe ta wòrdu informá di e app akinan, ke men ku nan mes por hasi un kalkulashon mas o ménos i informá e e e e turista kuantu tin ku kobra. Loke ku nos a bin komprondé i i ta mira ta pasa Ku tin taksistanan òf ku no bisa persona ku ta usa taksi, usuario di taksi, hopi biaha nan no ta bisa ku nan no ke paga. Loke ku nan no ke wòrdu ta hòrtá dor di esun ku ta So hopi biaha bo ta mira ora ku nan ku wòrdu kob nan ta hiba un persona ku nan wòrdu kobrá asina nan ta duna un tips. Pero ora ku nan bin tende despues ku bo sa mi a wòrdu ripped off pasobra ku mi mester a paga por ta 20 dòler nan a kobra mi 35 dòler, esei ta loke ta frustra, esei ta loke ta daña tambe pa loke ta trata bo produkto turístiko. Oke, pa nos e ta hopi importante pa informá e lista aki nan ta kla. Despues di hopi diskushon, hopi hende a haña chèns pa partisipá i awe e lista aki ta wòrdu publiká, e ta bai na vigor djabièrnè awor e ta bai na vigor. En todo kaso, awor aki ya si un hende haña el e kaba e por usa el, pero en todo kaso despues di djabièrnè nos ta kuminsá tambe kontrolá pa niun hende ta kobrando mas ku tin ariba e lista aki. Si bo wak Akinan bo por tuma kontakto tambe si akaso bo wòrdu kobrá di mas dor di kliente. Bo por manda informashon, informashon ki ta drenta na e departamento di turismo òf sòri di transporte i einan nos tambe lo risibí feedback na ofisina un dado momento pa nos haña indikashon si tur kos ta kanando bon. Mi ta kere ta importante pa realisá ku e echo ku tin personanan pa hopi tempu hasi loke ku nan kier, esei no ta nifiká ku e ta akseptabel, no ta nifiká tampoko ku e ta tolerabel i na momento ku nos bai konstatá ku e violashonnan ta tumando lugá nos lo aktua i usa e sankshonnan ku nos tin na nos disposishon pa por pa por korigí esaki i mi ta spera ku tur hende ya nan kuminsá outokorigí nan mes tambe basá riba e lista ku tin aktualmente. E lista bieu, nan por bisa wèl e lista ta bieu, pero esei ta e lista ku ta tin i eigentlik esei ta e lista ku mester a wòrdu gehanteerd i mi sa ku tin hopi taksista a keda mantené e lista ei. pa nan no aktua kontra di e reglanan i palabrashonnan ku ta tin. Tin hende ku a disidí ku nan ta hasiel diferente, pero si awor aki nan srabi padilanti ku e lista ki wòrdu publiká, esaki tin ku pasa pa pasado i djabièrnè awor nos lo kuminsá tambe hopi dirèkt kontrolá si esaki ta tumando lugá tambe.